Dobro večer i dobrodošli u priču o Miletu Kitiću, čovjeku čije pjesme znate, čak i kad mislite da ih ne znate. Njegov glas i stihovi prate generacije, a ritmovi su postali dio svakodnevnog života na Balkanu. Danas ćemo zajedno otkriti kako je jedan dječak iz malog sela postao muzička ikona čitavog regiona. Da bismo razumjeli njegovu legendu, vraćamo se u malo selo Donji Cerani kod Dervente, 50-ih godina. Tamo, među zelenim brežuljcima i uskim seoskim putevima, počinje priča o upornosti, talentu i snovima koji su veći od svakodnevnice. Milojko Kitić odrasta u siromaštvu, ali u porodici puno ljubavi i muzike. Svaka večer bila je ispunjena pjesmom, a skromni dom odjekivao je zvucima harmonike i smijeha. Muzika je bila njihova radost i bijeg od teške stvarnosti. Harmonika je bila njegov prvi prozor u svijet snova. Prvi tonovi koje je naučio svirati postali su temelj njegove buduće karijere, a svaki dan proveden uz instrument bio je korak bliže ostvarenju njegovih snova. Samouk, bez interneta i tutoriala, Mile je uporno vježbao, bježeći u muziku od svakodnevice. Satima je svirao, učeći iz grešaka i slušajući starije muzičare iz sela. Njegova radoznalost i želja za napretkom nisu poznavale granice. Prvi nastupi pred komšijama otkrivaju njegovu harizmu i talenat. Ljudi su se okupljali da ga slušaju, a Mile je već tada znao kako da osvoji srca publike i stvori posebnu atmosferu. Nije bio samo svirač, znao je da podigne atmosferu i nasmije ljude. Njegova energija i šarm ostavljali su utisak na svakoga koga je čuo, a svaki nastup bio je mali praznik za selo. Sudbina ga vuče dalje, ka većim gradovima i većoj publici. U njemu je rasla želja da pokaže svoj talenat svijetu, da izađe iz okvira sela i okuša sreću na većoj sceni. Odluka je pala, sljedeća stanica Sarajevo, grad pun života, muzike i novih mogućnosti, gdje su se snovi mnogih mladih muzičara pretvarali u stvarnost. Tamo počinje put ka legendi. Mile Kitić je zakoračio na scenu Sarajeva, noseći sa sobom snove iz djetinjstva, spreman da osvoji srca publike i ostavi neizbrisiv trag u muzičkoj istoriji Balkana. Sarajevo, grad sevdaha, rock'n'rolla i kafana. Ovdje se miješaju mirisi kafe, zvuci gitare i šapat starih priča. Ulice su pune života, a svaka kafana ima svoju priču i svoje zvijezde u usponu. Grad je uvijek bio dom umjetnika, buntovnika i sanjara, mjesto gdje se rađaju nove nade i gdje se stare legende prepričavaju uz čašicu razgovora. Mladi Mile stiže bez veza, ali sa ogromnim talentom. U džepu nosi samo nekoliko dinara, ali u srcu nosi snove veće od Trebevića. Ne poznaje nikoga, ali vjeruje u muziku i u sebe. Prvi nastupi u zadimljenim kafanama su surova škola života. Publika je zahtjevna, atmosfera gusta od dima i emocija. Svaka pjesma je borba za pažnju, svaka noć nova lekcija. Pjevao je za bakšiš, večeru, prenoćište. Publika je bila najstrožiji sudija. Nije bilo glamura, samo iskrena borba za opstanak i priznanje. Svaki aplauz bio je nagrada. Svaka kritika podsticaj da bude bolji. Brzo je postao poznat po emotivnom glasu i energiji. Njegove interpretacije su dirale srca, a harizma ga je izdvajala iz mase. Ljudi su dolazili samo da ga čuju, pričalo se o njemu po cijelom gradu. Vlasnici kafana su ga sami zvali. Postao je glavna atrakcija. Svaka nova svirka donosila je više publike, više priča, više prilika da pokaže šta zna. Svake noći pjevao je satima, brusio zanat i učio hiljade pjesama. Nije bilo odmora, samo rad, upornost i ljubav prema muzici. U kafanama je sticao prijatelje, ali i rivale. Sarajevo mu je dalo priliku, a on je iskoristio. Grad ga je oblikovao, naučio ga šta znači biti umjetnik i borac. Prvi singlovi donose stidljivu popularnost. Njegov glas se polako širi izvan kafana, a pjesme nalaze put do radija i srca publike. Ali prava prekretnica dolazi sa grupom Južni vetar. To je trenutak kada se snovi počinju pretvarati u stvarnost, a Mile postaje ime koje svi znaju. Sudbinski susret sa Mile Basom mijenja sve. Nova energija, novi zvuk, nova era balkanske muzike. Slijedi eksplozija na muzičkoj sceni. Mile postaje simbol jedne generacije, a Sarajevo ponosno prati njegov uspon. Sredinom 80-ih, Južni vetar mijenja pravila igre na muzičkoj sceni Balkana. Novi zvuk, spoj folka, orijentalnih melodija i modernih aranžmana donosi potpuno novu energiju. Mile Kitić postaje dio legendarne petorke, upisuje se u istoriju. Prvi album sa Južnim vetrom, Čaša ljubavi, postaje hit preko noći i osvaja publiku. Njegov glas i harizma osvajaju cijelu Jugoslaviju, publika ga obožava. Hitovi se nižu, dvorane su pune, kasete se prodaju u milionima širom zemlje. Mile postaje mega zvijezda, ali i dalje ostaje svoj, vjeran sebi i publici.
Početkom 90-ih, južni vetar se razilazi, završava se jedno zlatno doba. Za Mileta to je novi početak, solo karijera i novi izazovi. Spreman je da osvoji novu eru i piše sopstvenu priču. Poslije južnog vetra, Mile Kitić ulazi u novu eru svoje karijere, pokazujući da je više od proizvoda jednog muzičkog sistema. Njegova energija i harizma osvajaju publiku širom Balkana, a svaki nastup postaje događaj za pamćenje. Mile ne pristaje na ustaljene okvire, on eksperimentiše sa zvukom, uvodi nove ritmove i stvara prepoznatljiv stil koji ga izdvaja od drugih izvođača. 90. donose novi zvuk i imidž. Kraljica trotoara postaje megahit, a Mile postaje simbol noćnog života i zabave. Njegove pjesme osvajaju radio stanice i klubove, a publika ih pjeva uglas. Mile je sada sinonim za dobar provod, klubove i diskoteke. Njegova muzika okuplja ljude svih generacija, spajajući ih u zajedničkoj emociji. Hitovi poput Svi su tu, Plava ciganka i Bomba zacementiraju njegov status. Svaka pjesma postaje priča za sebe, prateći ljubavi, rastanke, slavlja i tuge kroz godine. Njegove pjesme su soundtrack života, uz njih se zaljubljuje, rastaje, slavi i tuguje. Mileva muzika je uvijek tu, u najvažnijim trenucima. Raskidi, slavlja, tuge, sve emocije staju u njegove stihove i melodije. Ulazak u novi milenijum donosi saradnju sa legendarnom Marinom Tucaković i Futom, što rezultira novim himnama koje osvajaju region. Zajedno stvaraju pjesme koje postaju neizostavni dio svakog slavlja. Šampanjac, Kilo gore, kilo dole i mnoge druge. Ove pjesme slave život, radost i zajedništvo, a Mile postaje glas generacija koje se okupljaju uz njegovu muziku. Mile spaja duh stare kafane i energiju modernih klubova, stvarajući most između tradicije i savremenosti. Njegove pjesme su dio kulturnog nasljeđa Balkana, ostavljajući neizbrisiv trag u muzičkoj istoriji regiona. Uz njih se slavi, tuguje, pjeva i pleše. Mileva muzika je uvijek prisutna, bez obzira na priliku. Pije se, pleše i grli, jer njegove pjesme bude najdublje emocije u svakome od nas. Mile Kitić je postao kralj muzike koja slavi život. Njegovi hitovi su vanvremenski, prepoznatljivi i uvijek aktuelni, jer govore o svima nama, o našim radostima i tugama. Zato ga zovu kraljem, jer je njegova muzika postala dio svakog od nas. Iza Mileta stoji Marta Savić, partnerka, prijatelj i najveća podrška. Njihov brak je jedan od najstabilnijih na estradi. Kruna ljubavi je kćerka Elena, koja gradi sopstvenu muzičku karijeru. Mile je ponosni otac, podržava Elenu, iako je njen stil potpuno drugačiji. Porodica Kitić je primjer harmonije uprkos slavi. Mile i dalje nastupa širom svijeta, privlači sve generacije. Na bini daje sve od sebe, publika mu vraća energijom. Ostao je prizeman, porodičan čovjek, vjeran korijenima. Balans između scene i privatnog života je tajna njegove dugovječnosti. Mile je dokaz da se može biti i zvijezda i običan čovjek. Mile nije izbjegao kontroverze, bakšiš, medijske priče, ali sve to nosi sa osmijehom. On je pionir koji je folk uveo u klubove i promijenio pravila igre. Njegov stil i energija postali su uzor mlađim pjevačima. Mile je pop kulturni fenomen, pjesme se citiraju, prave se mimovi. Njegov modni stil i stav su zaštitni znak, uvijek autentičan, uvijek svoj. Najvažnije, njegov odnos sa publikom. Poslije nastupa ostaje sa fanovima, šali se, slika, priča. Ljudi ga vole jer je pristupačan i neposredan. On je naš Mile, čovjek iz naroda, mega zvijezda sa dušom. Kultni status gradio je decenijama, pjesmom i osmijehom. Mile Kitić, put od blatnjavih puteva do svjetskih reflektora. Njegova priča je lekcija upornosti, talentu i hrabrosti. Postao je dio života običnih ljudi, simbol vremena i emocija. Njegove pjesme su soundtrack naših žurki, tuga i radosti. On je bojemski duh Balkana pretočen u muziku. Mile je inspiracija klincima iz malih mjesta, dokaz da je sve moguće. Ostao je vjeran sebi i publici, zato ga vole decenijama. On je član porodice, prijatelj, kralj atmosfere i emocija. Njegova priča je priča o Balkanu, sirovom, emotivnom, punom života. Dok je njega i njegovih pjesama, taj duh će živjeti. Živjeli.